Kad bi ove ruže male za bol srca moga znale, pustili bi suzu koju da ublaže tugu moju. Jebote kako pjeva mi. Ej, Skaju, kako se zoveš ti, brate? Kako ti pravo ime? Nenad. Ne daj se Nenade, danas iz Nenade. Znaš tu pjesmu? Nenad Fufica Denić ili Nenad Džiber Denić. Kako biš tebi, Smoki? Mene? Moje ime je Selim. Ajde da napišem jebote. Ajde kaži mi jebote. Šta, brate? Pa ime jebote. Đurđina. Šalim se, Zoran. Zoran Ivanović. Zato ti čutiš, zato što znaš da je... Du bist eine Arschhole, ja? Kako parla. Sve jezike priča, Hast du eine Probleme? Ali njemački mi je nekako ono najzajebantiji jebote. Hast du ein Problem? Du große Schwanz. Ajoj ljudi, što mi se puca. Da pukne tebe čeka Velja malo tu po toj pičkici tvojoj, a? Šali se čeka Velja. Da Velja bonu i sve bude u redu. Nenade? Kako si? Evo, pišem ovom. Čim on igra sa mnom, znači dobro je. Viš da sam ja prvi, on uvijek drugi. Lijepa naša domovino. A što si promijenio ime, Mare? Pa... Može i ono, može i ovo. Ta dva imena ću koristiti. Crash Bandicoot. Ovo je iz Slovačke. Pričaj mi šta je sa Milom. Jao Milo, sram te bilo, zašto želiš da nas dijeliš? To se pjevalo tada 2006. A šta je problem sad? Što protestuju? Što protestuju ljudi, brate, si ti normalan čovjek jebote. Pa ne znam, nisam to... Koliko baš imaš godina? Pa on je vladar jebote. Zoki, koliko godina imaš? Ja 31. Aha. Šta je bilo? Pričaj Smoki. Milo vlada, brate, 20, ja mislim 4-5 godina. Dobro i? Pa znaš šta je bilo, sad ću ti kažem. Milo je 90-ti bio ogroman Srbin. To je, znači, Milov djed, pokojni Božidar Đukanović, on je bio četnik. On je pao tada sa onim, kako se zvao, Bajo Stanišić i oni što su branili Ostrog, ako se sjećate tada od komunjara i to. Dobro. Među njima je bio Božidar Đukanović, Milov rođeni djed, znaš. Milo je bio djed, Milo je bio Srbin tokom 90-ih. Pa onda kad je vidio da će da gubi vlast, onda je stvorio tu novu naciju, ti Milogoraca, znaš, Titogoraca. I onda se tada spojio sa Krivokapićem, sa Svetozar Manovićem. Hoćeš, evo tebi Smoki, pa ti, ajde. Ajde. Pa je onda stvorio tu crnogorsku naciju, pa ga je stvorio crnogorsku naciju kad je sad vidio da mu ovi okreću leđa, onda je stvorio Bošnjake. Te muslimane u Crnu Goru i tako. Da bi glasili za njega, jebi. Sve da bi držao on većinu, znaš, da bi on bio premijer i predsjednik i pičke materne. E sad više nema. Sad mora da pane. Nema ljudskih prava, nema demokratije, nema slobode, nema niko ništa. On ti je komunjara pravi, brate. Sad ja ako ovo izbacim na YouTube imam Milo da tu uhapsim. Ma može da me poljubi u kurac, u šupak može da me poljubi. Ja to pišem javno na Facebook svima, bre, šta hoćeš? Ja nemam šta da se krijem, čovječ. Ja sam slobodan čovjek, živim u slobodnoj državi. Ko primijetiš samo na Facebooku, jebote, ja sam samo drugar sa onim Srbima dolje, ogromnim Srbima, što im nije strah ništa. Samo malo.
Daj meni lidera. Daj mi lider. Jebote to. Sluči DLC, jebo DLC. Ajmo sad, ajmo sad, ajmo! Uuuu, boj! Ajde te vidimo suka, Komunjare bjer. lažu da si izdao. Čiča dražu. Ajde te vidimo suka. Što laguje, šta je ovo? Kako može? Sitan kamen do kamena. Sve je Srbin do Srbina. Sve je brat do brata, rodila i majka, majka Srbijanka. Kako me ubi čovjek? Jebat ću ti mamu. Package on the way. Care package on the way. UAV recon ready for deployment. Sentry gun on the way. Package waiting for your mark. Repeat, care package waiting for your mark. Care package on the way. UAV online. Strafe run ready for orders. Крипт 2-1, готов. Friendly strafe run incoming. Вас понял. Схожу к цели. Heads up, enemy UAV Сука! spotted. Bljet, To ne govoriš ništa. procvetala.
Lipa i Topola gdje se šeću, Draža i Nikola. Care package on the way. Sentry gun on the way. Bro! Opa! Initiated. Jebi! Aimbot! Fuck you, noob, yeah! Ti suka, pizje, kurva!